Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Jó, mikið rétt sportáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og klukkan orðin 9:30 og það 9. febrúar núna. Og já, helgina fór fram stórglæsilegt frjálsíþróttamót og meistaramót Íslands innan hús. Og fram og fullt af metum var slegið og fleira til og flotti keppendur en á línuna ég komið með einn af þjálfurum hérna af sunnan á háskáliðinu og Selfoss það Rúnar Hjálmarsson komdu blessa á sællöðingi já, sællum og blessa hvernig hefur það? Það að bærilegt já, það hefur búið að vera nógast hjá þér núna í janúarmánuði og í byrjun febrúar því að það hvert frálsta mótið á fætur öðru já, já, þetta annað tíminn okkar í frálsónum innan hún skefnir stímbili það stendur sem hæst núna En svo sér sást helgina á árangri helgarinnar endalaust að bætingum og fólk að toppa sér alveg útrúlega flott mót En nú þegar þetta byrja svona já, með hverju einustu helgi og jafnvel virka daga líka verða menn ekki þreyttir í kringum þetta allt saman eða sem svona keppendur eða þetta bara svona fólk sem búin að undirbúa sig íþróttafólk búin að undirbúa sig kannski allt hausti fyrir þetta Já, það náttúrulega búið að vera illa að býða eftir því að fá að fara að keppa aftur. Það náttúrulega gríðar mikið undirbúningur sem að það leggur á sig og mikla ræfingar fram að mótum. Þannig að það tekur svona janúar að keppa sig í gang og eins og svo stóðum helgina það voru það nóg að toppa. Er það þá að undirbúningurinn á hinum mótunum sem eru núna búin að vera í janúar þegar við farin í meistaramóti þá náttúrulega bara eins og maður sletti bara all in eða ekkert Já, já, og svo þetta líka það eru náttúrulega margir af þessum bestu sem eru búin að vera vera rétt við þessi hérna lámark á síðustu mótum og sem maður sem sett svo bara hérna, sem maður dyftur svo bara inn núna eins og hérna glæsilegt met í kvenna í 60 metra hlaupi, Hrafnhild Eir Já sem að hérna, maður þarf að fara er á 7.50 og bara treðið sig með stælin og EM Hún hefur ekkit verið að æfa alltaf frjálsari það, eða var hún ekki handbolta líka? Já, einhvers dag kom það fram, hún hefur verið handbolta fyrst byrjaði svona frekar seint að æfa frjálsari ykkur vitali við hana það er maður rétt en hún er búin að vera segjum hann 16-17 ára á fullu en það er nú ekki verið að vera búin að setja bara Íslandsmet núna í meistaraflokki já, hún er mjög nálægt í eða ekki að ná 19 ára gamlu Íslandsmeti nei, hún er búin hún var kláraðið að núna helgina alveg rétt, já, það var farsýðustu sem núna helgina það var farsýðustu helgi þar sem hún var hérna, var rétt frá því allt verið þetta saman hjá manni já, já, hún verið úti á svona já, nákvæmlega en já, það voru náttúrulega fleiri sem voru að bæta Íslandsmetin já, alveg hellingur náttúrulega úlingametum og Já, svona að fleirum Íslandsmetum að það náttúrulega heldur Íringurinn og Anita Hinriks dóttir áfram að bæta Íslandsmet já, já, það er svona toppurinn á mótinu það er meti hjá Anita gríðanlega stór árangur á heimsvísu náttúrulega bara að hérna það er náttúrulega það er eða búinn með líka náttúrulega, og líka undir 19 var á henni það er nú legin 77 það er fíkalega flottu tími en hvernig stendur hún þá núna, já þegar hún komin niður á þennan tíma hvernig stendur hún þá svona nokkuð við á heimsvistu, veistu eitthvað það? Nei, ég ekki með það alveg á reynu, náttúrulega bara í toppnum og sínum aldri, algjörlega og svo hún náttúrulega ef við tekum bara heimsvísu og hérna bara fullorðins flokk þá er hún þetta auðvitað komin bara mjög ofalega það er líka En svo er einn, já, einnilegasti hlaupari sem komið í langa tíma hann Kolbeinn Höður hann já, slær þarna Íslandsmeti 200 metra hlaupi og fleira til Hann slær Íslandsmeti 200 og 400 og bara stefnir því að hann verið komin hlaupi niður fyrir 21 sekundu ekki innan
margra ára. Verið fyrst í Íslendingunum neða fyrir 21. En hvað er það sem að gera þeim að svona svaka hlaupurum? Er þetta en aðstæðan sem búa, því að nú eru veiknast fleiri hlaupara hérna á Íslandi sem eru að slá ja gömul met og svona, er það aðstæðan sem eru að hjálpa þeim svona mikið, sem nýja innhúsaðstæða, þannig að geta verið að hlaup inni líka eða? Já, það er náttúrulega fyrst og fremst er þetta náttúrulega einstaklingur sjálfur, hann þarf náttúrulega að fylgja sínum markmiðum og vera með góð umgjörð, sterk og góð umgjörð og góð þjálfun. Þau eru náttúrulega bæði hann og Kolbeinn og Hafdís, þau eru náttúrulega fyrir norðan og þannig eru með innan hús aðstöðu þarna í fótboltahöllinni, svo kallir þetta. En kannski ekki alveg, við erum kannski ekki alveg með þessar toppaðstæður eins og við komið í Hafnarfirðinum og í Laugardalum. En þannig að árangurinn þeirra er svona ennþá eftirtektarverði fyrir vikið. Og þeir eru svona kannski ekki alveg með topp innan hús aðstöðu. Þannig að þetta er svona mjög eftirtektarverði árangur hjá þeim. Það er til svo Kolbeini. Já. En ja þessir hlaupar er sem að þeir eru núna eru ja menn byrjar að æfa einhverra sérgrein núna mjög snemma bara velja sér einhverra sérgrein. Já það er náttúrulega kemur náttúrulega með hérna með eftir að Laugardalshöllin kom og svo núna Kaplakriki kominn líka í núsastöðu. Það hérna það svona það hægt að einblýna betur á fleiri greinar og æfa allt árið og svo eru náttúrulega margir sem búin að æfa lengi þá við voru bara litli krakkar og kannski þegar við voru 15-16 ára og kannski búin að æfa í einhver 6-7 ár og svona búin að prófa margt og búin að svona finna það sem að þeim langar til þess að stefna á. Já. Já, svo ert þú hérna með ja pjakki þinn hérna sem að heldur áfram að bæta sig í hástökkinu. Já. Maður sá það allan að hann var eitthvað að slá eitthvað sérstaklega með að maður var hérna út í Katar. Já, hann sem sagt hann var nálægt því að bæta sig helgina. Hann sem sagt á bestinn og nú svo 98. Og hérna stökk 1.97 helgina. Og var með átti mjög góða sérstaklega eina tilraun við 2 metra. Þar sem að það voru bara smá tæknatriði sem að það var þessi valdandi að hann feldi þá hæð og það er ekki spurningu um að hvort heldur bara hvenar hann fer yfir 2. Hann er bara á réttri leið. Þetta var allt sem að það gaman að segja við hann, hann er hástökkinn og hann er á uppleið. Þannig að það bara gaman. Já. En náði silfrinu, hann tók bronsi fyrir það á fullanarsmótinu og silfur þetta ári. Og já, það voru einhverjir þarna á þessu móti, ef við förum bara östuð byrjum að kannski á Suðurlandinu, það voru náttúrulega nokkri keppendur þaðan. Já, hverju svona, má segja að hafi komið kannski mest á óvart, það hlýtur einhverjir alltaf að koma þar óvart, hverju móti? Þess að eftir að taka á móti heilt eða bara frá okkur af HSK svæðinu? Já. Og einhverju á skásaðinu. Það var svo sem enginn sem kom eitthvað á óvart. Nei. Það voru bara allir að gera það sem er svona átt að geta gert og við það. Kristín Þór er í miklum ham. 800 metra lauparinn okkar. Já. Og hann mun hlaupa næstu helgi og NM ef ég mann veit minnir það sem mest auðví það vonandi hann að hann bara nái sínu besta hlaupi á því móti og hann er mjög líklega til þess að ef allt gengur upp þá hann mjög líklega til þess að ná Íslandsmetinu innan hús í áttavandinu það væri frábært það kenni og líka lágmark á EM
það gæti komið næstu helgi. Svolítið gaman meðan Kristinn svolítið gaman að fylgjast mér meðan Kristinn Þóra, já nú Já, nú byrjaði hann ekkert að æfa eitthvað 800 snemma eða svona, hann byrjar frekar seinti það ekki svona miða Nei, hann byrjar kannski ekkert seint þannig, hann er kannski var ekki búin að vera með þennan frjáls íþrótta grunn þannig, þannig að það bara verið svona í hinn og þessu þannig að hérna, byrjað alltaf, það var hann ekki það var þetta 17 ára kannski, þegar hann fjöndum að þeirra Það var svona svolítið reglilega og núna síðustu hvað fjögur ár er hann verið svona bara stigvaksandi að æfa og alltaf með frábæran þjálfara líka og hann Erling Jóhansson Íslands með Tava í 800 Þannig að hann að hjálpa honum að láta bæta sitt gamla met Já, og þeir ná því og ég vilja Það eitthvað sem segir mér að það ég þarf að ganga upp allt helgina. Það var tilfinning fyrir því. Já. En það eru hérna svolítið gaman að fylgjast með líka þar eru tvær stelpur þarna úr FH, miklir 400 metra hlauparar, hérna Þórdís Eva Steinsdóttir og Anna Stefania Guðmundsdóttir. Já, Anna Stefania og Þórdís Eva, já. Já. Það eru við miklum ham og Þórdís Eva náttúrulega bara, hún fætt 2000. Ég bara 15 ára og hún er búin að vera alveg frábær núna síðustu ár slæðir hvert úlenga metið og fættir öðru og hérna er rosalega fjölhæf hún er ekki bara hlaupari hún getur stokkið og kasta jafnir líka sko þannig að hún er gríðarlega mikið efni og hérna er bara í miklum hafum heldina Já á 400 á 55.08 það alveg svakalega öflugu tími fyrir svona unga stelpu en hvernig með já, það náttúrulega líka einn annar úlingur já, sem að byrja að tilengja sér stangastökki þessu 23. Kappas Jón Arnar Magnússonar hvernig svona standið á honum hann náttúrulega lítur bara það lítur náttúrulega bara gríðarlega vel út hjá honum hann er bara búin að vera að sko 5 og 10 um helgina, hann er bara búin að vera stökk að þessa hæði núna eiginlega fara helgi eftir helgi þetta alltaf yfir 5 metra og hérna það bara stutt í næstu bætingu á honum og bara ótrúlega framför hjá honum og svona stuttum tíma hann að ná svona góðum tökum á þessu ekki lengri tíma það bara frábært Hvað að búin að bæta sem mikið núna á bara einu ári? Veistu eitthvað um það? Ég bara ekki maður að alveg á reynu þetta er ja, einu og halvum metri eða eitthvað sem hann búin að bæta sig Já og bara og á, eins og bara hann stökk vel helgina og hérna það er svona eitthvað neginn eitthvað ekki til fyrir stöðu eða hann sé að fara að bæta enn frekar við erum einbættur og mikil keppnismöður flottur keppnismöður gaman að horfa á hann keppa fylgjast með honum en hrýfur fólk með sér mjög svona stemningskapi já svo flottur keppnismöður gaman að því En svona, já, fyrir þá sem að hafa ekki mikið, já, komið við í frjálsum að, já, eitthvað tíma nú seint fyrir menn sem vilja koma sér í form og fleira, það ekki, og seint að byrja í frjálsum? Nei, það ekkert í fyrirstöðu til þess að byrja í frjálsum. Mm-hmm. Það aldrei á seint og hérna. Og svo má ekki gleyma því að það er mót. Það eru mót fyrir krakka og það eru mót fyrir úlinga og það eru mót fyrir fólk á afreksaldri og svo er náttúrulega öldungamót líka. Þannig að þú getur gert þetta allt í líf. Þú getur verið góður úlingur og keft svo kannski ekki bara aftur þegar þú ertu orðinn öldungur. En það er nú svolítið svona skemmtilegt fjölskyldusport, er það ekki að skella sig bara í frjálsanum með svona að vera í sikkur æfingahótnum þessu öðna? Jó,
ég myndi allan að mæla með því að fólk væri bara í þessu svona í sammenningu mm-hmm. En svo einn hérna kappi sem við gleymt alltaf að minnast á og það eru náttúrulega langstökkvararnir hérna, Þorsteinn og ja, Kristinn Já Þau, Hvernig svona, eru þeir standi á þeim eru þeir að já, svona, ná öllum lágmörkum fyrir sem, eða þú veist, eru ykkur líkur að því þeir náu til dæmis eins og lágmörkum fyrir olimpíuleikan og fleira Já, já menna, þeir eru stabilir alltaf þetta í vel yfir 7 metra og það er alltaf möguleiki fyrir þá að ná hérna, ná út og sér ennþá betri stökki þeir eru gríðarlega flottir þessi tveir og fleiri að koma upp og, hérna, sem að gefa þeim keppni langtúrskeppni var til dæmis bara mjög spennandi hérna núna á meistaramótinu þar sem að voru miklar hérna sviftingar í hérna þegar var búið að endur það og hérna einar dagi var að byrjaði að koma upp aftur og hérna var að stökka búin að vera að stökka vel og hérna Ingi Rúnar og einar dagi geta stökki vel í langstökinu líka og hérna geta Kristinn og hérna Þorsteinn eru svona búin að vera yfirbúin menn að þessir eru að koma hana líka inn og Kvan Róman Borges hann virðist vera í svona er að koma líka í langstökinu og hefki hérna. Hann geti farið að koma með bætinga líka virkar í ríkara góðu formi Þannig að það alveg fleiri og fleiri ungi, meina Tristan, Freyr bróðir hans en Krister hann í feikna ham og mikla bætingar hjá honum Eru þeir að æfa saman bræðunir? Já, Krister búin að vera náttúrulega í stönginni í vetur en hérna Tristan búin að vera í þrautinni og kist í þrautin þar síðustu helgi og stóð sig bara vel og ennþá betur svo hérna á stórmóti í og bara flottan ára þar og aftur núna með helgina tók hérna þriðja sætið í 60 og 705 þannig að hreikalega flott í tími í honum við jöfnum á besta í honum þar þannig að hann mikið erni líka virkar í ham Þannig að þetta nú glæsilegt Rúnar, það já, hvenær þessi dagskrá búin þessi þetta tímabil nú mikið það ekki hjá yngri krökkunum núna næstunni? Já, nú sko næstu helgi NM og svo hérna meistaramót Íslands líka 11 til 14 ára það hérna um helgina og laugardagur sem í dag alltaf eitt svona skemmtilegasta móti skemmtilegt móti sem vera á gaman að sjá krakkana eru svona að byrja og sjá þess að mótast á því ári og svo það er helgina þar á eftir 2001, 2002 þá er mestan móti 15, 2002 Og svo fennur svona aðeins að hægjast á þessu. Já, þegar að kemur þarna fríi þannig séð eins og maður kallar kannski þarna á milli miðjan mars fram í maí, fram í vorið, svona þú sem þjálfari þá, ertu að gefa krökkunum þá fríi eða eru þeir bara að byrja strax að undirbúa fyrir næsta mót eða? Já, það svona aðeins, þá kemur kannski svona aðeins rólegt svona í smá tíma eftir kemurstímabilið. En svo byrja maður að byggja bara upp og hlaði fyrir næsta tímabil, sko. Fyrir byrjar á vormótin, þannig að í svona í miðjan maí og byrja vormótin. Og það svona, það reyna allir að vera komnir á toppinni svona júli, mánamótin í júli. Já. Það er svona kemur svona smá rólegheit í kannski viku tvær eftir hérna þessa törn og svo bara byrja að fá nýtt og byggt ón á það sem búið að vera að gera Hála
Þetta er langt og strangt tímabil og það er að má náttúrulega ég gleyma því að það er náttúrulega eftir að við fengum að segja hallina þá erum við sjálfum sér bara heilsár sport Nákvæmlega en svona rétt í lokin áður nýja sleppir þá ert þú að spila með Mílan í fyrstu deild karla í handbolta og já, ég verð nú bara að spyrja því sem frjálsir þetta þjálfara nú tók ég viðtal við hann Guðjón Val varðandi mitt með hlíðaríþrótt með handbolta já ég veit ekki hvort þú sástaði ekki en þá var hann að tala það að já, frjálsar og fleira myndu hjálpa handboltamanninum unga handboltamanniðkandunum þegar hann orðin fullorðin eða úlingur mjög mikið já, já, ég sá nú þetta viðtal og ég hjá nú eftir því hann sagði nú tók það nú fram að bara sem flest að krakkar væri bara í sem flestu og ég bara mjög sammála því það bara öll færðin sem þú lærir og tilinga þeir, það hjálpar þér alltaf og kemur alltaf til með að, hefna, að búa því en það svona í frjálsorðum þá þetta, það sem að nýtist er kannski helst þetta á í handbóltanum það þetta að þú með þetta meiri sprengikraft og hraði og svona og líkalegt atgerfi sem að nýtist þér svo bara almennt og það var bara þetta var skemmtilegt og gott vital gaman að sjá hann hérna að tala þetta hérna, og hvetja fólk og krakka þess hérna, að vera bara í sem flestu prófa sem flest það nýtist svo, sama hvað þú verður fyrir valinu býrðu alltaf að færðinni sem þú lærir Þér hefur ekki langað til þess að henda einhverju liðsfélöðum í Mílaliðunum bara á frálsýður og dæfingar? Nei, þeir eru náttúrulega bara er náttúrulega eins og þú veist á náttúrulega við, og flestir aðeins bara svona í þessu, þetta eru náttúrulega æfingar einsinn til þessu eru viku og þannig að velja menn sem að vilja spila handbolta en kannski hafa ekki mikinn tíma svona, þá er þetta góð laust og hefna, bara búið að vera gaman og svo náttúrulega alltaf ef að menn alltaf svo kannski að taka næsta skrefi og svona kannski að hérna koma sér aðeins betra standa og svona þá var alltaf gott að æfa aðeins meira og þá er gott að fara í smá frjálsar það er ekki spurning Nákvæmlega. Rúnar Hjálmarsson, þakkaði kellaði fyrir að gefa okkur tíma og já, hvetjum alla til þess að kíkja á fri.is og sjá hvað frjálsasta móti eru framundan og já, sjá Og kíkja endilega við og því að þetta er já, virkilega skemmtilegt fyrir augað. Já og svo bara vil ég hvetja Sunnlendinga til þess að fylgjast með honum Kristínni Kristínni Þór, þetta er okkar einn öflugasti hérna, íþróttamaður í dag, hann er búinn að vera í landslíksverkefnum fyrir Ísland núna síðustu ár og það er mikill upplif og hérna verðust fyrir fólk að skefja og hvetja við hann, mikill íþróttamaður og hérna stefnir í hann, hann er á hraðri leið að fara ná Íslandsmeti vonandi hann bara náði því, núna sem fyrst fylgjast með honum og hvetja hann áfram Nákvæmlega, Kristinn Þór gera hvetja hann hérna rétt í lokinu sem ég veit að ég ekki spurja þessu í beinni Já. En mætti félagið mitt ungmennafélag Gnúperja og hérast mót fullotna í frjálsum Það mætti Ég man ekki hvort að mætti ykkur að keppa. Ég hitti bróðin, hann kom að starfa. Já, já, vel gert. Ég kom að þarna skötu hjúin. Já. Og stóðu sér vel í að starfa á mótinu. Já, það gott að heyra allana, það hefur eitthvað skila sér á mig að maður var aðnúti. Já, já, en hann hefði átt að keppa. Já, hann hefði átt að keppa. Það er bara áskorun á hann. Já, já, já. Keppi næst. Nákvæmlega. Bestu þakkir Rúnar Hjálmarsson og gangi ykkur vel. Já, takk. Já, fara ekki langt hlustu góður, við þurfum aðeins að skrúa niður í frjálsónum, við þurfum meira í það á eftir en það er allavega heyri einni afrekskonu hennar Huldu Sigurjónsdóttur en hún bætti mitt Íslandsmet í kúlu og á hellinginni segir hún, missið ekki því, hún verður hérna í spjalli ykkur tíman svona 20 minnir yfir 10 sennilega eða hálf 11 en næstur á dagskrá það Gunnar Magnússon, þjálfari IBVF í Ólistil Karla í handbolta og einni aðstofa landsliðsþjálfari íslandska landsliðsins, kalla landsliðsins nú kannski aðeins að ég rifi upp að næstunni það náttúrulega fullt af mótum í frjálsum framöndan og bara núna fyrst á miðvikudaginn þá náttúrulega innanfélagsmót IR og það einni á föstudaginn
og svo það Norðurlanda mót innan hús sem fer fram núna næstu helgi og meistaramót Íslands 11 til 14 ára endilega fylgist með að kíkja inn á fri.is og sjáðu öll þau mót sem framundan eru Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.